cita-citaku yang dulu terpendam. Yo, bagaimana caranya cita-cita yang terpendam bisa menjadi kenyataan? Bagaimana caranya kita tetap berusaha? Yo, semua pasti bisa untuk melakukan apa yang dicita-citakan. Semua pasti bisa. Yo, Sisa uang tinggal 1000, itu juga mana cukup buat makan. Job sana, job sini, syuting sana, syuting sini, Tapi hasilnya gak seberapa. Maju terus pantang mundur, janganlah engkau pernah menyerah. Syukurilah apa adanya. Extras, jangan mudah sakit hati. Tetaplah kita selalu berdoa, semoga nasib kita berubah. Kita jadi artis, wow, kita jadi artis, wow. Sisa uang tinggal 1000, itu juga mana cukup buat makan. job sana, job sini, syuting sana, syuting sini, Tapi hasilnya gak seberapa. Extras, maju terus pantang mundur, janganlah engkau pernah menyerah. Syukurilah apa adanya. Extras, jangan mudah sakit hati. Tetaplah kita selalu berdoa, semoga nasib kita berubah. Kita jadi artis, wow, kita jadi artis, wow, kita jadi artis, kita jadi artis. yo, semua bagaimana caranya kita dari kampung pergi ke kota untuk mencari sebuah pekerjaan yang kita inginkan. Semua pasti bisa untuk melakukannya. Yo, semua pasti bisa untuk melakukannya. Yo, semua. Dari awal aku ke kota untuk mencari sebuah pekerjaan. naik gunung, turun gunung, naik angkot, turun angkot. Hatiku rasa gelisah memikirkan cita-citaku yang dulu terpendam. Yo, bagaimana caranya cita-cita yang terpendam bisa menjadi kenyataan? Bagaimana caranya kita tetap berusaha? Yo, semua pasti bisa untuk melakukan apa yang dicita-citakan. Semua
pekerjaan. Naik gunung, turun gunung, naik angkot, turun angkot. Hatiku rasa gelisah memikirkan cita-citaku yang dulu terpendam. Yo, bagaimana caranya cita-cita yang terpendam bisa menjadi kenyataan? Bagaimana caranya kita tetap berusaha? Yo, semua pasti bisa untuk melakukan apa yang dicita-citakan. Semua pasti bisa. Yo, Sisa uang tinggal 1.000, itu juga mana cukup buat makan. Job sana, job sini, syuting sana, syuting sini. Tapi hasilnya gak seberapa. Ekstra, maju terus pantang mundur. Janganlah engkau pernah menyerah. Syukurilah apa adanya. Ekstra, jangan mudah sakit hati. Tetaplah kita selalu berdoa. Semoga nasib kita berubah. Kita jadi artis. Wow, kita jadi artis. Wow. Sisa uang tinggal 1.000, itu juga mana cukup buat makan. Job sana, job sini, syuting sana, syuting sini. Tapi hasilnya gak seberapa.